Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani viewers nonse. Komwe muli moni. Taonani. Ifuna tingokulawitsani kuno ku PICC. Isaac and Jacobo. Zokongolatu, zobebatu. Tamverani kanyimbo kaya kaka. Kusila kupia sisi Ulikantu boka tulandichala Kodi kupia sisi Kwa guantengo wanji Tinena papentena inomemba Kwa guantengo wanji Kodi kikumbutsu cha Jacobo Gizigi Kangala zeni bazisuzo atukula geni ya zituzo Malawi makampani apindula mabungwe apindula nikikumbutso josai walitambili ya Malawi ndungokulawitsani to guys ndungokulawitsani zibwerani kuno kuli bwino apa pati pa polowelatu pakhomo sikuti kapena ndafika nkati tidakali ndi mumveso tu kena kake aka madala awo ali apa Lati Malawi zenizeni Ukulawisani bangono ya besinati Ukulawisani bangono ya besinati Senta ungokulawisani tukuli zambiri zobeba kuno wangokulawisani umwendo tukuli dramu mukona njengela samana mabe mujitiba muli kukalunga muli kublanda zomba salima ngarabe mirongo yonse kuli zambiri zabwino ndaona nezithuzi zimene zilipo izeka ndijako ngona nkhope yawo masika weka sibajana nena kuti usekerethu pameneyo ananena kuti sekeratu ndisaka kukomole ndisakukomola ndi pameneyo mwamona Iseki kuyito ndi Iseki twalene mwana wawo wa Malemu Jacob mwamona mwana wa Malemu Jacob amene mwana wa Malemu ndi amene wapanga organize nyamata ake ana Isaac ndi Jacob wina so uyo mwana wa Jacob mwamona amene wapanga organize ana Jacob ndi amene wina so zibwerani guys zibwerani kuno kwa Bebado
kuno kwa beba. Mwaona? Mjikumbukira chipewa hichi? Ndodo hii. Sasa kama zile mwanza mbili tu. Look at it. Wow. Zambiri tu. Zose hizo zirongosoledwa. Look. Ndipo sitionesa ndipo ndi zambiri. Kuli zambiri tu. Zambiri tu. Mwaona mavalido ya. Mavalido. Sabato. Mwaikumbukira? Mavalido ya mwakumbukira? Hello? Brother to John Nyanga. John Nyanga. Yeah, brother. Isaac. Yes. The only one. The only one, Yes. the brother. Yes. Wow. Yes, remaining. Takunyadirani. Ziko. Zikomo. Yeah. Guys, tamabwerani tu. Taida nene ayena amena kuonera baba. Zosangalasa kwambiri guys. Ndipo kuli zambiri. Zambiri mona anthu akujambulitsa. Ojambulitsa amene makonda zithuzi zibwerani kunoro kwa beberatu. Simene kuliri kwa chema tauzeni tu kwa chema. Chijose chiliseti taonani ndikuti ndi zambiri amene muli kunyumba ayi matikitiso alipo pakhomo koma mwina ndi mwinamo ma filling station kaya muli ku 49 uko mupita pa Panda alipo kaya mupita pa Best Oil alipo mtauni umo alipo kulikuni matikiti alipo koma musachedwe olopa khomopa matikiti alipo zibwerani ndithu zibwerani kuno kuli bwino kopya takunyadirani sindikupasirani zambiri zimene zili pano koma zilipo tu zambiri zabwino zibwerani simunachedwe anthu ayamba kubwera. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.